Hello guys, ndakulandirani soni pamene tsopano tifuna tiyambe topic imene ya Premiere Pro. Kupanga edit ma video kugwiritsa ntchito Premiere Pro. So lero ndikhala ndikuonetserani introduction kuti Premiere Pro amaoneka bwanji, tingamugwiritsa ntchito bwanji, tingapange bwanji kuti zathu zilongosoke tithe kupanga ma video bwinobwino kupanda chovuta. So choyambirira inu mukhaire Premiere Pro mumuyike mkompyuta mwanu. Mukamuyika Premiere Pro mkompyuta mwanu ndikuti inuyo mukatero you are ready to go. Kupanga muri mukatero muyamba kupanga edit ma video popanda chovuta. Choyambirira ndikutsegula Premiere Pro. Lero musakasaka kumene kuli Premiere Pro, mukamutsegula Premiere Pro wanu amaoneka chonchi, achita kulemba pa Premiere Pro amene ntchito yake ndikupangira edit ma video kaya ndifuna mpange edit it's a music kandi film kandi chani chilichonse kandi ma advert mukhoza kugwiritsa ntchito chani Premiere Pro. So choyambirira matsegula Premiere Pro wanu amatsegula chonchi. Welcome to Premiere Pro. Uyi ndi 2020. So mukaona pamene papa pali zambirimbiri. Awa ni ma project amene ndakhala ndikupanga mabwera ngati updates yoncho amabwera yoncho. Ngati pali project imene mapanga ndifuna ndipitirize ndikuti ningotabwanya pamene pakha ndiyamba kupitiriza ndisankha project imene mapanga ndikuyamba kupitiriza. Koma mosataya nthawi tsopano inuyo chimene mungachite apapa chimene chikufunika apapa inuyo ndi mupange chani subscribe channel chimene chichi Nyes Media. Mukangopanga subscribe Nyes Media ndikuti inuyo muzilandira ma notification nthawi iliyonse imene ndatumiza video yanyuwani, video ya tsopano. So mosataya nthawi tiye tione kuti Premiere Pro tingamugwiritsa ntchito bwanji nanga tiyambira pati. Achita kulembera apa kuti new. That means it's a new project imene tifuna tipange apa. Tikatsegula tikapanga click chonchi mabwera pa name. Ndikuti chimene mufunikira inuyo mulembe chani, mulembe dzina la chani la chimene mufuna mupange pamene pa. Ndife tilemba pamene pa kuti introduction lemba pamene pa introduction Premiere introduction Premiere Pro. Ndikuti app alemba kuti user in location kumene kuti video yanu mukaisevera kuti mukamapanga edit izisevedwera kuti. Ndikuti mwachidziwikire apapa ineyo ndimaseva ku video folder imeneyi. Ndikuti apo mukapanga click chonchi mukhoza kusankha kwina kulikonse kumene mufuna kuti ma video yanu muzisevera. Mupanga create folder muyika mmenemo ma video yanu. Ndikatero zinazi mukhoza zisiya chonchi ndithu kupanga okay. Apa patapanga okay Premiere Pro ja akuloda. Zimatengeranso speed ya computer yanu imene ilili. So computer ngai nimagwiritsa ntchito 16 GB RAM komano yangodzadza ndi zinthu chifukwa chake kuchedwa. Tamutsegula Premiere Pro choyambirira amaoneka chonchi. Ifeyo chimene tikufuna kupanga popanda edit tibwera apa panalemba kuti edit. By imene tikapanga chonchi paonesa pali ma window ndithu osiyana-siyana. Pali window iyi, pali window iyi, pali window iyi, pali window iyi. Ma window sewa ani ntchito zake komanso ndi zochita zake zosiyana-siyana. Tikati kuziona mtsogolomo kuti zikukhala bwanji. Choyambirira chimene ndifuna ndikufotokozereni chiona kuti mwaona palemba kuti running, assembly, editing, color, effects, audio, graphics, library, edit tool. Zonsezi ndithu timagwiritsa ntchito tikamapanga pamenepa. Musaope ayi, nzosavuta ayi, zonsezi ndithu. Tikafika pa buy kuti drop media here to create sequence. Buy imene machedwa kuti timeline. Imene machedwa kuti timeline. Kapena kuti ma video athu aja tikayika pamenepa timabwera pamenepa mapangira china chilichonse ntchito iliyonse timapangira pamenepa pa timeline. Buy imene kuonetsa ku imene ndi buy ya audio. Buy imene window imene ndi ya audio. Tikapanga
tikaika audio yathu apa kandi video ichimakhala kuti mwina ndi audio the audio ichimaonesa apa ngati yakwera zimaoneka pompa ngati yatsikanso zimaoneka pompa ndithu nde paliso bar iyi ndi bar ya matu osogwirira ntchito ali pati pamene papa so pali razor kudulira mavideo kudulira pamene pa kuyambirira ndi selection tool ngapita Photoshop timanenaso kuti move tool so pali track select forward tool komanso pali yani edit tool komanso pali select tool komanso kuti ndi chana papa imene tikuitcha kuti pen tool hand tool komanso type tool zimene zizi timagwiritsa ntchito ndithu mukhala mukuona kuti zonsezi tingazigwiritse ntchito bwanji tikabwera pa bar yapa ndithu imeneyi ndi pamene pamakhala mu project monga ngati pali project introduction Premiere Pro ndikuti project yathu nditi ndi imeneyi tikabwera apa akuti media browser ngati ufuna kuyika mavideo ufuna tipange locate mavideo athu ali kuti tikapanga click chonchi imaronesa kuti kodi ali muchani ali ku disk C kapena F kapena kuti ndikuti masankha kumene inu mwarani mwayika mavideo yanu ndikuti apa pakuti import media to start ndikuti mavideo athu kandi zithunzi kandi audio tiziponya pamene papa ndithu kabaka kamene kakuoneka kauchini kakuoneka apa ndikuoneka kuti search new bin you see so tikabwera apa kuti source zinthu zimene tikupanga zija control effect control audio clip mix zonsezo tikhala kufotokozerana kuti zimagwira ntchito bwanji komano musataya nthawi tibwereso apa alemba edit kuliso zambirimbiri zinazi zili blank sizikuoneka chifukwa kuti palibe chimene tingagwiritse ntchito apapa zonsezo kuti sizinarani foti palibe video apapa ndiye zikuonesa blank choncho komano tikabwera pa window bar zonse zili pa bars zonse zili apa bars zimapezeka pachani pa window tikabwera apa workspace ndikuti apapa mpanga all panel ndikuti zonse zibwera pamene pa musankhaso zimene mukufuna kama mufuna mungopanga create mufuna mpange create chani workspace yanu mupanga edit apa muyipasa dzina lanu mupanga zimene mukufunazo mufuna mpange reset mupanga reset bwino okay tibwere pa file pali new mupanga create new project mbwera pamene papa kuli zambirimbiri kumene koko komanso open team project open project close project close all projects zonsezi ndithu save as komano pamene ndifuna ndinene kwa ndifike ndi apa aenda kuti import ndeti zabweraso musi malemba kuti export komano ndibwera apa import tifuna tipange import mavideo atabwera pali njira zingapo mukhoza ngopita kumene kuli mavideo kwanu kuja kumene mwasunga kuja ndikuanyamula ndikuapanga drop up ndikuti mavideo achapezeka komanso mukhoza bwera pamene ndikusankhaso drive imene mwasunga chani mavideo yanu zithekaso bwino so if ineyo imene ndingapanga papa njira imene ndimakonda kugwiritsa ntchito nthawi zambiri ndingobwera pa file ndikupanga chani import ndikapanga import chonchi inditsegulira uku ndiona kuti mavideo anga ndimasunga kuti mavideo anga alumo mulimene muli mavideo ndithu komanso machani ma audio ndisankha mavideo amene ndikutani ndikufuna kuti ndigwiritse ntchito ni ma audio ndikupanga okay zonse zija zibwera pamene papa imene so by imene mene mukuoneramo like mavideo athu pamene papa nditikhoza ngobwera ndikuklika pambali ngati papa choncho chimene tikufuna papa tipange separate mavideo tayike mu folder yawo komanso ma audio tayikeso mu folder yawo cholinga chokuti tikamagwira ntchito tizidziwa kuti okay ma audio ali pakuti mavideo ali pakuti tisankhachi nambala nthawi zambiri zimasokoneza you see so musataya nthawi ukhoza kuona kuti mavideo athu ndi amene wawa pali ka control mukhoza panga control mfuna kuti muzipanga view mavideo osazioneka bwino kugulitsa kangati kupanga zoom pamene papa kufuna kuti akhaleso mulaini chonchi bwino ndithu apaso kufuna kuti akhale mbali akhaleso mulaini chonchi zonsezi ndifuna kabinaso azioneka chonchi zonsezi nzotheka ndithu komano nthawi zambiri ndimakonda kuyika chonchi ngati ndizitani ndiziona kuti kodi mavideo ali pali ma audio ali pali so ndikaklika pambali pa chonchi ndikupanga new bin ndikapanga new bin
imakhala yabwera ndi chani tapanga create folder. Komano folder iyi chimene chikufunikira ndikuipanga rename. Cholinga chokuti tidziwe kuti kodi ujeni imene iyi ndi chani kutikamo chani ndikuti apo tikamo kuti video clip ndikuti mavideo angawa onse ndayika mmene ndikuti ndikhoza kuchepetsa apapo chonga kuti ndione kuti kodi chimene tikupanga ndi chani. Ndikuti mavideo angawa ndapanga select ndayika muti ndikuti tikayika mmene mavideo athu tikayika mmenemo ndetizotoke umu mavideo ndetikhoza supanga click chonchi new pane ndikulembaso pamene papa kuti audio. Ndikuti audio athu atikhoza kuyikaso muti mmene cholinga chokuti tikamapanga edit apa pasakale zinthu zambirimbiri aisina zake zikachuluka zimasokoneza makamaka ngati kupanga maproject akuluakulu kupanga edit film kupanga edit nyimbo ndawayikapo maclip ambirimbiri ndezimasokoneza kuti zipeze pati kuzipanga kanji. So apapa mukuona kuti poseva apapa pali blank palibepo kanthu chifukwa chani sitinayike zoyenerera. Ndiye chimene tingapanga papa choyambirira ndikupanga click imene muli mavideo ndikusankha mavideo amene tikufuna tiyike pamene papa. So lese video yathu ikamba ndi imeneyi tikayipanga drop amene papa video ija ibwera chonchi. Alright, tipanga play. Tikapanga play video ija yathu ndi imene ikupanga play pamene paya. So ngati wali ina imene tifunaso tiyikeso video ina lese tifuna tiyike video ina tisankhe video imene tifuna tiyike apa ikaso pamenepa. Ndetitenga kesa wathuyi tikuyika pamenepa. Ndi video iyi mukhoza kuona kuti sina dzadze apapo pa screen padopo. Ndimangoyikilika ngayikilika ndikugwira mbalimo ndikuyitamula ways cholinga yakuti ipange fit pachani pa screen pa ndikuti apa yapanga chani yapanga fit. Ndikuti apa tindi mavideo awiri pali clip tindi maclip awiri pali clip ndikubweranso clip. So ngatiso pali clip ina lese pali clip tifunaso tiyikeso clip imene ndi clip imene iso tayika pamenepa muonanso kuti ndi zimenezi. Nde apa pofunikaso kumvesesana bwinobwino. Kuyambira 1 2 3 amene wambali ya makartuni mavideo amene akupita kuyambira 1 2 3 kupita musiku oku ndi ma audio. Nde tikayika video yathu ija mbali kupita video mbali kupita audio. Ngati apapo ikuonesa kuti pali audio komano audio iyi sikuoneka kuti muli input mulibemo kanthu. Chifukwa chake tikapanga play sitingamve china chilichonse. Okay, so video yathu ndi imeneyi tiyipangeni play. Video yathu ndi imeneyi. Ndeno zimatheka kunena kuti video yatalika pali video yatalika mungofuna mwina pakafupi ndikuti mutenga scissors kapena kuti razor wathu uja tipanga click pamene tikufuna kuti tidule mwina tikufuna tidule apa tikapanga kati pamene papa lero apa tipanga delete mpanga place delete or backspace pa computer pano ndikuti video ija taita ndaidula. Nde apa pali njira metadula yonchi mukhoza kuona kuti kuyambirira kuli chani kuli space kuli mpata kuli blank kubeku kani. Nde pali njira ziwiri mukhoza kutenga video iyi mukhoza panga kuinyamula video ikupita sawa. Mukhoza kuinyamula video ikupita sawa ikusiyiraniso mgawo apa. So mutenga sawa musunthaso zonse zotheka komano pali njira ina imene ndifuna ndikuoneseni mukabwera ndikuklika pamene mwadula apa pamene papa akuti chani retreat nde mukapanga click pamene imasuntha chani ma videos. So video yathu mina ndi imene ikuyenda chonchi. Video yathu ndi imene ikuyenda chonchi
tikaona be kuti no video iyi yatalika, sitifuna kuti italike choncho, funa kungakhala kafupi, ndeti panga stop pene papa pendikufuna apa ndikutani ndikudulaso pene papa ndikuti tideleta, tipanga select. Okay, tipanga select imene tikufuna tideleta, tipangaso apa lip delete, ngapanga chonchi ndeti video yathu ndimeneyi. Ndimukhoza kuona kuti apa ikutani video yathu ije apa kutani ikuyenda bwinobwino, ndikuzalumikizanaso ndi chani ndi video ina ija, kuzalumikizana ndi video ina ija pamene paja, komanso tinayikaso video ina kuzalumikizanaso ndi chani ndi video ina. Ndio muona kuti okay video imene pali sinatalikeso, ngati mukuonanso kuti video imene yatalika mukungofuna pati ina yake imene mufuna tumuonetse, ndio mukhozaso mupanga stop ene mukufuna paja ndikutani ndikutengaso razor wathu uja ndikutani ndikudula pamene papa ndikupanga chani so delete, ndikuti pasa space, tikapanga space imene ndikupangaso tikapanga open pamene papa pa right click pa mouse pathu, tikapanga choncho click chonchi ndeti video yathu ija ibwereraso kundikulumikizana ndi. Ndeti ngatinso pali video inaso imene mwafunanso kuti muyike, mutengaso video imene ija ndikutani ndikuyikaso pati pamene papa, ndikuti ngati ikuoneka saso kuti sinazaze pa screen pathu tidzadzitsa bwino. So ayikapa video yathu ndikuzabweraso video ina apa, ndi chimene chifunika nkuonesesa kuti okay kodi pamene papa pali bwanji, video imene ndifuna iyambire pati, ndoti ikayamba chonchi zabwerako lero mukhoza kuona kuti iyi tikhoza kuidulira apa, mukapanda apa tikadula apa ichotsanso kwinawo tisalanduko, ndikuti kusitipanga chimozimozi muja lip delete ndoti ibwerako ndetasala ndi chani, tasala ndi imeneyi, ndikuti video yathu ija ndi imeneyi. Kuonanso kuti okay no video ija yatalikaso kwambiri, tifuna titani tidule, mudula pati tipanga stop ndikudula pati, ndikudula pamenepa tinga razor ndikudula pamenepa, ndeti muona kuti tifuna mudelete tidelete yako mapeto. Okay, ndikuti apa tidelete apa, ndezikhoza kutheka kuti mufunanso video iyi imene mwina yachiwiri imene ili ndi cheat, funa muyipanga duplicate. Ngati mmene mapangira ineyo ndikafuna kupanga duplicate nthawi zambiri ndimagwira alt komanso ndi left click pa mouse wanga, then ndikapangwira alt pa keyboard panga ndi mouse wanga uku left click ndio ndimakhala ndapanga duplicate ndaikopa kubweresa uko. Ndikuti imene iso video imene ikozokhala pamene papa maonayi imene zimakhalira, ndipo kuzoona mwina mukungofuna pamene cheat akuonesa kuti watembenuka basi, ndoti mudula pamenepa ndikupangaso delete kuti apa napaso ndikupanga lip to delete, ndikuti muona kuti video yathu ichikuyenda chonchi, muona it. So kuti tipange play koyambirira, muona kuti video yathu ichikuyamba ndi chani, kuyamba kuonesa nditu mwezi umenewo, mitambo imeneyo zabweraso iyi zalumikizana pamenepo, koma mukhoza kuona kuti palibe chani, palibe audio basi, kuona kuti kuzalumikizidwaso pameneponso. Nde pali pali kabaa kamene kaka ntchito yake ndikupangira zoom, kupangira zoom out, komanso funa muone bwinobwino zimene mukupanga pamene mukhoza kupanga zoom, komanso mukhozaso kupanga move endesa malingana ndi mmene mukufunira. So apapa tapanga ndeti titengeni audio yathu tsopano kuti tiyike pati, tiyike pamene papa, ndikuti tipitawo kuti angane kumene mafoda athu aja tipanga back apa, muona kuti ali palika alokolozera mwamba sonyiza kuti ndi back, tikapanga back apa ndikuti bwerawo tikatsika musi tifika kuma audio kwathu.
tingotenga audio yathu ija ndikupanga drag pati ndikupanga drag pamene tikapanga play nde mkozo koyambiriraku audio imeneyi ikumveka ni mawu ena ake ndipo mwina simukufunanso mawu amenacho. Alright, ndikupanga stop penepa ndikutani ndikudula. Mukadula penepa ndikukilikaso pamene mwadulako ndikupanga delete. Mukozanso kungoyisuntha ngoyisunthira uku you see mwina pamene poso mukafuna penepa mukozanso kutani kudula ndoti penepa audio imeneyi pamene akuyankhulapo sindikufuna ndoti ndipanga stop ndikudula then ndidikiraso mwina ndizayadulaso chapo ndikuchosa pamene sindikufunapo khani ndikuchosa zimene sikuzifuna lero basi tikozapanga click. Okay, ndera audio yathu ija tikozoyisunthira kuti tikapanga pa kesa wathu ikusundirawo audio yathu ija tiyisunthirawo ndikuti iyamba ndeti iyamba maona iti ndikuti apapa minaso pamene pasi mfunaso simukusangasidwa napo funaso muduleso ndekuti mutani mudulaso mina ndi apa basi ndekuti apapa delete audio yathu ija ibwerapo. You see, so ndekuti iso tikozanso kutani kudulaso pamene papa ndikuchosa uku ndekuti tikozopanga select tikapanga select ndekuti tikozopanga duplicate imene napangiraso muja ndekuti apapa ndekuti china yathu ijarani tikapanga play choncho nde vaya uku ndimene nakuonesani jona kuti ngaikama video kapena audio muonesa kuti kodi audio yanu yatani yakwera motani. So chimafunikira apa njona kuti ngati mene tapangira apa pamutaika audio yathu apoza oneseratu kuti okay audio yathu ndiyokwera kapena ayi ngati apa kuonesa kuti audio yathu yatani yakwera. So mukhoza kuona kuti apataika video komanso chani audio zinthu ziya zikurani zikuyendera limodzi. Mukhoza kuona kuti ola apapa ndithu zikulumikizana bwino ngakhale sitinayike ma effect ena aliwonse komano zikuoneka kuti zinthu zijani zili bwino. So kwa lero tilekeze pompa tionanenso video ina imene kubwerayo imenenso pano tikhala tikuyika ma effects ku audio komanso tikhala tikuyika ma effects kujani ku video ma transition pamene papa tikhala tikuyika pamene papa komanso ndikuti tikatero tizaona sa color grading kuti ma video athu akuti aoneke bwino quality yake ikhale motani yetu. So chimene ndikunena kwambiri chone kuti osaiwala kupanga chani subscribe. Panga subscribe kabelu kamene pakale pambalipo klika kabelu kamene kuchunga lumzilandira chani ma notification nthawi iliyonse imene ndayika video ina yatsopano. Dzina langa ndine Secret Nyeka Malawian guy yetu. So tili pamene papaona kuti tigawane ziti zimene zichimuchinyanja momveka bwino kuti nchichewa chathu chiyankhulo chathu timpesesane bwinobwino pophunzira zinthu zimenezi. Tiye tionanenso ndi video imene kubwerayo chonde mwauze anzanu kuti uku zikuchitika tikhalire limodzi. See you.